Делан Элчано аьлла шуна, Ӏалайхиссалату вассалам: «لتفتحن القسطنطينية». И Константинополь, Истамбул ю, Истамбул ю. И хьа ца йоккхуш юьсур яц, и завоевать йийр ю аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «ولنعم الأمير أميرها، ولنعم الجيش ذلك الجيش». Церан предводитель, церан амир ма дика хили иза, эскар ма дика хили цуьнан аьлла Элчано хастийна. И Мухьаммадул Фатихь, Турци, Истамбул, крестоносцашкара, римлянашкара керстанаш хьаяьккхинарг Мухьаммадул Фатихь ву. Элчано шен замангахь хастийна и амир. Абу Айюбул Ансари бохуш волу сийлахь асхьаб Турцехь дӀавоьллина ву. И цигахь хӀунда велла? Делан Элчан хьадис хезна цунна. И уггар тоьлла эскар ду. И мохк хьабоккхун берг. Къастантиния хьайоккхун ерг дика эскар ду, уггар тоьлла амир ву, уггар тоьлла эскар ду аьлча, ша царах хила лууш, ша воккха волушехь, ша тӀом балур воцушехь, цига дӀавигийтина-кх цо ша, новкъахь кхелхина-кх и. Оцу гӀазотехь дакъа лацаре сатуьйсуш асхьабийн замангахь хьабаьхкина, кхуьнан тӀехь 800-900 шо даьллачул тӀаьхьа бен ма, цул тӀаьхьа Мухьаммадул Фатихь и жима стаг гӀаьттина а вац. ХӀара хӀунда далош ду вай иза? Иза Абу Хьанифат мазхӀаб чохь волуш, Ӏакъ Шамсуддин бохучу эвлаяъ тӀарикъатан тӀехь волуш волуш, оцу Ӏакъ Шамсуддинца накъшбанди хилла иза. Цо дуӀа а деш, хӀокхара къахьоьгуш, толам хьабаьккхина цара. Матуриди, имам Матуриди Ӏакъидат чохь волуш, суннат охьалла волуш, бусалбанех паччахь хилла, тоьлла къонах хилла иза.